Bueno, pues estamos ante la apuesta de la semana. La apuesta es la siguiente. Tenemos ahí una ambulancia que la vamos a pintar por completo. Entonces, recordad que venía con tal iluminación de ambulancia con sus respectivos agujeros. Entonces, estamos ahí lijándola a tope. Pero la apuesta es la siguiente. Llegaremos a pintarla para el viernes. Hoy es martes, así que vamos súper apurados. Y dependemos de varios factores. Uno de ellos es la pintura y otro de ellos es que nos llegue un calefactor, porque en estas condiciones no podemos pintarla. Recordad que tenemos cabina, pero es tan alta que no nos entra. Entonces necesitamos algo que le quite humedad al ambiente y que le dé calor suficiente para que el barniz quede perfecto. Así que, ¿qué opináis? ¿Llegaremos para el viernes?